Tere sõbrad, kui te arvate, et me räägime täna ka jalgratastest, siis me ei, me ei tee seda. Jalgratastest? Millal me rääksime niimoodi ratastest, Glenn? Ma tegelikult tahtsin seda peitu pugada, aga see on nii peenik, et õhuke ei suudagi, see ei taha peitu minna. Siin tassi peal on kirja Xperia Z2. Täna on põhimõtteliselt Sony reklaam saada, ma võin kohe ära öelda. Ja. Teemaks on Xperia. Z3 Plus, mis Jaapanis on tuntuks juba saanud kui Z4. Ja siis Z4, mis on Eestis tuntuks saanud kui... Z4. Z4. Üks neist on siis tahvel, teine neist... Üks neist tahvel, teine... Telefon. Laul oli kuidagi kunagi. Teine neist on telefon ja... See on veel üks tahvel. Kolmas neist on ka tahvel, see on siis Z3. Xperia, aga natuke segane lugu. Mul ei ole ka täpselt meelde jäänud, nad algasid Z-ist. Ja siis tuli neid järjest niimoodi Z1 ja Z2, iga poole aasta tagant siis tuli telefonist Z3 ja nüüd on läinud siis pool aasta mööda. Jaapanist tuli siis Z4, meil tuli Z3 plus, tahvlites siis oligi aasta tagasi tuli Z2, eks ole? See juba läks segadus, tegelikult ma jäin selle tassi peale mõtlema, et kas on teisi asju ka, mis on veel Z4 ja Z3, et sa võiksid koguda kõik asjad endale, mis on Z-iga seotud. See on Z3, see tuli siis eelmisel sügisel. See tahvel meile väga meeldib, olgu saladuskattel öeldud. See sobib hästi Z3 Pemmiga kokku. Jaa, sobib hästi kokku ka DJI droonidega, seda valge, eks ole. Just. Et selles mõttes me ei, puldiga oleks väga hästi. Ei saa jätta ütlema, et see tahvel meile väga meeldib, olgu, et me seda avalikult välja ei ütle, et see meile meeldib, see jääb nagu ridade vahele. Ja siis nüüd uus tahvel on siis Z4. See on nüüd läinud sama suureks, kui oli siis Z2 omal ajal. Ja natukene ka... spikreid siit kirja pannes, mis siin põhiomadused on, mis on muutunud. Põhiomadused tegelikult, Glenn tahtis see nagu, võtsis kõik ära ühesõnaga mult. Ma tahtsin tegelikult saadet üldse niimoodi alustada, et mul on uus telefon. Ja lõpuks ma olen leidnud selle kaks ühes toote ja on tehtud selline asi, mis töötabki kaks ühes väga hästi. Aga Z2 ei olnud nagu telefon? Ei no, mis asja, aga see on ju tahvel. Ei, ma mõtlen Z2 tahvel. Z2 oli tahvel ka. No, see ei kannata kriitikat minu oleks. Mina ikkagi leidsin... Ei tea, Z2 oli hea tahvel ära nüüd. Ei, nagu juba tulid Z4, nagu siis seal Z2 oli midagi. Aga lihtsalt ma ütlen kohe ära ennem, kui sa saad oma saatejuhtimist jätkata, et mis on siis põhi erinevused sellel Z2 versus siis Z4, et miks üldse peaks, keegi täna vaatab neid Sony tahvleid, samasugused kandilised. Õhukesed. Veekindlad. Veekindlad. Kõik on jälle maailma kõige siin. Et on maailma kõige õhem. 6,1 mm. Just, vanasti oli 6,4, siis nüüd on 6,1. Ebareaalselt. Ta on maailma kõige kergem oma suuruse kohta. Vanasti oli 426. Nüüd, kes õigesti ära arvab, võiks me midagi välja loosida, aga me ei tee seda, 389 grammi. Ehk läinud on kergemaks, läinud on õhemaks. Ja ekraani reso vanasti oli 1920x1200. Nüüd on 2560x1600. Kõik see kokku tähendab seda, et see on ka maailma kõige teravama ekraaniga tahvel, mis on 10-tollise ekraaniga, näiteks teravam kui iPad Air. Nii et kui teil on praegu iPad Air 2, siis sellel on kõigest 264 punkti tollile, aga 299 punkti tollile. Ehk näitajatest rääkides on ta täpselt kõige-kõigem igas mõttes ja samamoodi siis protsessorid ja kiibistikud ja need on ka kõige-kõigemad, et Qualcomm 810, 8-tuumaline, 4 aeglast tuuma, 4 natuke kiiremat tuuma. Mina arvan väga oluline see, et Beidou on peal, mis on siis Hiina GPS lahendus. Beidou, mis see... Beidou. Beidou. Ma ei oska seda hästi hääldada, aga antke andeks. Mis on veel? No need kõik asjad on tegelikult võibolla nagu igavad isegi, et need on lihtsalt siin olemas, ta on kõige-kõigem, aga see kõik kokku, need kõik asjad võivad nagu eraldi tunduda igavad, kõik kokku tähendab seda, et minu jaoks, mina kasutasin seda tahvlit nagu põgusalt, siis andsin selle Kasparile, kes on seda kasutanud ka ilmselt põgusalt, aga jättis see tahvel nagu väga sümpaatse mulje lihtsalt, sest kõik töötas siin kiiresti, kõik oli selline sujuv, siin on siis peal ka uus Android, siin on 5. Lalli pott. Just, et mitte enam siis 4, mingil põhjusel siin Z3-s on endiselt veel 4. On virisetud selle üle, et servad on liiga paksud, mulle tundub see hea kinni võtta. See on nagu see kont... Ma ei viriseks. 60 ei olnud. 67 vist on siis ekraani ja siis seadme suhe nagu protsentides. Nii palju on seda eest
serva. Aga samas ma pean tunnistama, et sul oli täiesti õige point on see, et kui sa hoiad teda nagu nii käes, vaatad midagi, ei lähe sul näpud sinna kuskile peale ja teispidi ka. Kuigi jah, muidugist alati on efektsem, kui sul on su ekraan nagu äärest ääreni. Ma loodan, et tulevad sellised asjad. Aga käes on tegelikult ebamugav hoida, et küll uuel iPadil ongi ju teatavasti see... Ta saab aru, eks ole, selline funksioon, et ta saab aru, et pöidla sinna paned, et ta ei arvesta seda topet puudutusena teise näpuga. Androididel seda ei ole, aga mulle personaalselt tundub mugavam pigem hoida sest servast kui sellest ekraanist. Ja muidugi ei ole need õhukesed mõõdud ja olematu kaal siis vee kindlust üldse kahandanud. See on endiselt täpselt sama hea, et ta võib panna vee ämbrisse. Noh, meil ei olegi siin praegu vee ämbrit, on teed asja ja ta meil ei mahu. Aga igal juhul meetri sügavus. Ah, küll, seda saab kokku rullida. Aga... Sa ei teinud seda omadust, ma avastasin, et see on omadust. Saab, sa oled sirgeks tagasi lihtsalt. Just, tõmmand. Sa lööta niimoodi. Kui kuiva pärast, läheb sirgeks uuesti. Aga hea. Et siin ei ole enam neid kummi klapitatud porte, õigemini need mõned on. Üks on, kindlasti siin. Jaa, aga neid sa ei pea kogu aeg lahti tegema. Et siia saad pista siis SIM-kaardi. Nii SIM-kaardi kui ka microSD ja SD-kaarti läheb kuni 128 giga, mis on täitsa nagu arvestatav asi. Ja ei ole, klappidest rääkides samas rõhutaksin siia vahel, et tal ei ole enam seda laadimisauku. Vaata, see laadimisauk on kogu aeg lahti. Vaata, kui sa siin näitad seda kaamerasse, siis see on tegelikult vee kindel. No. Siin ei ole enam klappi. Juba võiks ikkagi see USB-C olla, eks ole? Küll see tuleb. Ja, aga siin ei ole vaja siis igapäevases kasutuses, ei pea neid klappe kinni lahti sudima, mis lõpuks ilmselt selle vee kindluse ära võtavad. Et väga toimekas aparaat ja üks asi, mis mulle jäi silma või väga meeldis kasutamise juures on see, et mida ilmselt näha ei ole, nagu mida ei ole võimalik hästi näeta, aga siin volüümi selle nupu peal on selline väike aga. Eks sa saad aru, nagu mis pidi sa vajutad? Sest teatavasti on nagu see, et see akselerometer, mis siin sees on, nagu ei ütle sellele nupule, et mis pidi sul käes on. Ja kas sa hoiatad nii pidi või nii pidi või nii pidi, et siis tegelikult nagu teine kord on nii, et läks nii valjult, on ju mingi asi käima, tahad kohe vaikseks panna. Oled väikses toas, ma ei tea, beebi magab ja siis avastad, et oh, jama küll, aga nüüd sa tead täpselt, kummale poole vajutada, juba niimoodi silmakini. Väga kihvt omadus minu arust. See nupp on ka teise koha peal, see nupp on siin külje peal siis. Jah. Noh, on see nüüd tore või ei ole, ma ei tea, tahab lihtsalt võib-olla jälle harjumist. Et... Noh, samas kõik need teised nupud on siin endiselt all, et küll seda asja seadistades, ma ei tea, kas sulle ka torkas see kohe silma, et ma võtsin selle tahvlikarbist välja. Panin ta esimest korda käima ja ta üldiselt tekitas siia alla kohe sellised asjad, nagu ikka telefonil tekivad. Siin on suur telefonit. Aga see on ju okei, okay, no, see on ju... See ongi selle jaoks mõeldud. Vaata, see on nagu osad väiksemad koerad arvavad, on suuremad koerad ja siis seal tahvlil on teistpidi. Aga... Et tema on küll suur, aga ta arvab, et ta on väike. Jah, ega need kõrvaklapid pole siin nagu põhjuseta laua peal. Minu arust on väga äge, nagu, et sul on lõpuks on nagu kaks ühes toode. Et see praegu oli meil nagu niimoodi ongi, et sina helistad, eks? Mina helistan sulle, tahvliga. Tõsi, siin võib näha seda, et ei helista praegu mingi suvaline jors, vaid sina helistad, eks ole. Just. Ja kui ma nüüd vastu võtan, siis saan rääkida, ne? Kõige saada rääkida, ne? Hallo. Hallo, hallo. No näed. Mina kuulen. Ma võin siit niimoodi kõrvaklappi ära võtta, siis ma saan teha rääkida. Nii, ja kas... Ahaa, näed. Väikesed delayga tuleb ka minu heli. Kaja. Ma võin tagasi panna mikki sisse. Üks. Pong. Igatahes see tahvel arvab, et on telefon, siis täitsa asja eest. Et siin on SIM-kaart sees, eks ole? Just. Ja 4G tugi on ka olemas. Heli tuleb teadkuskohast või? Oskad näidata, kus kõlarid on või? Ühtegi auk ei ole kõlarid. No jah, ta peab vee kindel olema. Just. Et ilmselt, leiad üles, ma panen mingi video mängima. Ei, ära pane, siis saage läbi. Ma pakuks, et siin mingisugused imelikud avaused justkui oleks. Ilmselt nendest tuleb, eks ole. Ma alguses pimedas toas või hämaras toas ei üldse ei saanud aru, kus see heli tuleb. Saaksin nagu niimoodi kõrval ja vastupoolimalt, et kus kohas need augud on? Aga siin sündmuste käigust ette ruutates, kas sa siit saad aru, kus heli tuleb? Siit tuleb heli selles mõttes, et sa paned selle vastu pead endale ja siis see heli on sul pea sees. Ei vä? No peaaegu, jah. Siin ei ole kõlarit. Siin ei ole enam sellist koht... No, siin ei ole auku, kus kõlar tuleb või see heli tuleb. Tõsi, see on siin üleval, siin on äärtes, mõneval pool. Aga tegelikult ka kõvasti vibreerib see taga kaas. Passina siis ja, nagu omamoodi tekitab just tüsedust. Kui sa paned siia käe vastu, siis läheb see heli nagu natuke kõhnemaks. Ma ei oska sellest telefonist muud midagi arvata, aga ma tean, et sellega on võimalik väga kihvte pilte teha. Sa saad siin mulle ühe pildi ja ma oleks nagu karnevalit tulnud. Z3 Plus siis, jah. Kas me oleme tahvliga
tõmbame praegu siis nagu joone vahele, eks ole. No see on telefon tahvel, minu järgmine telefon tahvel, ütleme nii. Jaa, kaks ühes kombo. Et kui me seda saate lõpus uuesti ei ütle, siis ma ütleks ka praegu, et kui nagu Android tahvli soov on, siis on see raudselt parim tahvli. Android, ma ütlen, et suveks ma võtan selle kindlasti, sest et eelmise iPadi ma eelmine suvi ütleme, et astusin puruks ja uputasin ära umbes niimoodi, et... Vähemalt jah, selle võid siis ennem ära uputada, siis jääb terveks, et siis puruks astuda. Just, täpselt. Aga kui telefoni juurde edasi minna, mis on siis Jaapanis kui Z4, Eestis ja mujalgi Euroopas kui Z3+, peakski jõudma müügile nüüd nendel päevadel või nendel hetkedel, et kui teda veel ei ole. Ja samamoodi, siin on, kui nüüd nendest spekkidest rääkides, siis autosed on siin muutunud veel vähem kui võrreldes selle tahvliga, et... Aga välimused on küll muutunud. No natuke, ilmselt on. Sa ütlesid, et nagu ei ole väga, aga mina võtsin selle kätte. Ma ei väga ei mäletagi, et see on muutunud. No muutunud on see, et siin need servad on nagu tuntavad esiteks, et on nagu teravamad ja selle muutus on tegelikult... Ära ütle, et on teravamad servad, vaid et on nagu see tagapind on kaitstud paremini. See on nagu lähenud niimoodi, okay, et inimesed ei taha umbes, et servad on teravad. Natukene harjumatu on, sest et see serv, just millest ma räägin, on siis see... Ja, seda on raske nagu kaameras ka näidata. Ehk et see vertikaal... Pind, millega ta toetub vastu lauda. Ja, et see pind on nagu natukene, ilmselt mingi 10 millimeetri võrra kõrgem kui see tagaklaas. Uh-huh. Mis tähendab seda, et kui see telefon pane nüüd lauale või kuskile klaasi peale, siis ta ei lähe siia vastu mitte oma klaasiga, või ta jääb kandma nende servade peale. Nii et laua peale pannes see tagapind ei kriimustu ja teiseks, kui ta maha kukub, noh, ma ei hakka seda testi igaks üks, mis tegelema, ta tundub mulle ikka kuidagi selline võrnake, võibolla ta ei ole, et siis ei lähe see klaas esimesena vastu lauda, vaid läheb see serv. Aga välimus on ju väga sarnane kõikide teiste tänapäeval välja tulnud telefonidega, see äär on tehtud sellise mõnus kumeraks, kõik on iPhone-ilik. Samas ikkagi, mina ei ütleks Sony puhul, et nad on kuidagi iPhone-ilikud, et neil on see oma disaini keel kogu aeg selline natuke nurgeline ja nad on sellest väga hästi hoiavad kinni. Et väga, väga sümpaatselt oskavad nad seda teha ja... Mulle meeldib, kuidas see Sony puhul nagu laveerib kõikides sellistest asjadest. Aga mulle see, sellepärast mulle meeldib, et Sony ei kuidagi... Neil on oma ilus käekiri ja esimest on see nüüd maitsekas. Aga on hoidnud oma mingit liini. Mm-hmm. Küll, aga erakordselt hästi jäävad siia esiekraani peale inimese näpujäljed. Et ma ei usu, et mul käed hakkasid rohkem igistama Sonyt kasutades kui näiteks Lumia 930. Võibolla hakkasid. No lihtsalt nagu erutus oli suur, eks ole, aga see ekraan määrdub kohe nagu erakordselt kergesti, et praegu ka, noh, see piinlik on nagu siin näidata, et noh, ta on mingisugust lima täis, eks ole. Aga asi, mis nüüd kohe siis heas mõttes tuleb mainida, ma ei tea, see on nüüd Androidi viga nüüd, aga vaata, kas sa näed siin midagi uut, et kui ma teen lahtida sellest lukust, ma nüüd seda koodi ei näita, mida ma vajutan, sest muidu kõik saavad teada, mida ma vajutan. Aga kui ma selle koodi siia vajutan, ma katan niimoodi käega. Sa pead okei vajutama. Nii, ja nüüd ma panen viimase numbri ka. See on 0. Vaata. Oh! Ma ei peagi okei vajutama pea. Enam. Ei pea. Lõpuks ometi. Ma ei tea, aga kuidas see on Sony teema äkki? Vat, see on hea küsimus. Kes teab, võiks meile ka teada anda. Et kas see on nüüd tõesti uus Android? Ma ei mäleta viiel teiste telefonide puhul. Ei oli olemas. Okei pida vajutama. Pidi okei vajutama. LG oli meil viimati sinna. Siis on Sony tõesti teinud, ütleme, suure sammu inimkonna jaoks edasi. Et seda ei pea enam vajutama ja see on üli kift. Ma teed sa kohe naudin. Kõik, kes on Android, ei kasutanud kogu aeg, see üldse aru, millest mis juhtub? Jah, kogu aeg tuleb okei vajutada. Enam ei pea. Aga muidu on siin ka siis viimane Android peal. Siin on tegelikult täpselt sama võimekus nagu tahvlil. Prose, et kõik on sama. Mälu vist oli siin isegi rohkem, 32 giga sisemälu. Saab samamoodi panna mälukaardi. Ja täpselt samamoodi siis on ära kaotatud need kummiklapid. Teilt on üks kummiklap, see on siis SIM-kaardi klapp ja mälukaardi klapp. Aga rohkem klappe ei ole ja kõik muud on lahtised augud ja siia võib siis pista asju ja vesi siit sisse ei lähe. Ta on endiselt täpselt sama hea ja veekindel. Aga kuna Kaspar juba siin kaamerast hakkas rääkima suure hooga ja see natuke lust hakkas muidugi on, siis... Korra lähen kaamera taha. Siis miks mitte, eks ole? Nii. Ja vaatame siin nagu see erinevaid pilte. Tegelikult me ei peagi isegi sinust praegu tegema siin pilti, sest ma juba näen, et see pilt on tegelikult olemas. Siin istusime siis rahulikult lauad, aga Kaspar konsulteeris kedagi, mina pildistasin teda ja nagu näed, selle pildi peal ei torka nagu väga midagi silma, soliidne. Noorme, jaa, ma pidin õhtud minema välja. Pidin õhtud minema välja ja selleks noh, tegid siis üks tagasihoidliku luki, eks ole, ei ole paha. Noh, võibolla tõesti natuke... Saaks pidanud võibolla isegi teist pide alustama, et said minu kokku kuskil, pidime ajama tööasju ja tulin kogemata eelise õhtuse meigikeis, läksin kiiresti pesinemas puhtuks. Ja aga samalt sa oled ikkagi päris täpselt selle laineriga tõmmanud.
eks ole. Ja ei, mul on väga täpne käsi, selles mõttes, et ja. Ma võin seda nagu jooksu pealt. Ja isegi ka huuled oled küllaltki täpse joone, oled siia habeme vahele. Sain küll kommentaari oma siis sõpradelt, et läksin natukene liiale huulte värvimisega, et olin ka seespoolt suu ära värvinud. Et meil on natukene... siin laua peal, kuna meil päris naisi pole, siis me võtsime kaasa kosmopolitaanse naise, kes väga meigitud ei ole ja vaatame huvi pärast, et Ja sa võid oma kätte võtta ja vaadata, kas juhtub midagi. Ma ei ole seda, kas sa ei peegelda. Nagu. Nii. Opa, kole. Ossa. Aga teed, see on ju, eks ole. Aga teeme tast pildi ja vaatame, kas... Aga saab ka nagu teisi kassi silmi. Ta pani juuste peale praegu natukene. Pani jah, vaata laineri tõmbaseks oli juuste peale. Aga no ütleme, et esmapilgul petab ära. Absoluutselt, tegelikult on kahju, et meil ei ole siin, ei ole nagu päris naisi, vaid on sellised papist naised. Et meeste puhul on see lihtsalt võib-olla nagu naljakas, aga ausalt, nagu, kui on ikkagi inimene, kes ennast tõesti meigib, no siin kena. Siin on nagu meiki palju, ma arvan. Paneme peale lihtsalt teise. No vaatame, kahekorda meik. Kahekorda meik. No. Aga miks see vajalik on üldiselt nagu, et sa saaksid alati endast värske pildi saata? No näed. Aga see on hämmastav, kui hästi nad on suutnud ikkagi see näotuvastus nagu algoritmi, siis... Kui ta siin tegelikult kõige rohkem, ma isegi selle funksiooni peale mõeldas, neid on siin mõigi rohkem. Selle nimi on praegu film ja siin all on neid. Seebi kui sa selle, no pane see kosmopolitaan siia veel korraks ette. Et noh, näiteks veel värvi laik, eks ole? Vahi, aga värvi laik see palju teile seal nagu praegu Ukraina poolt on, et praegu võiks olla mingi teised värvi. Maagiline kiir on siin. Ei vist päris nagu seda laiku, see on ikka Ukraina teemaline tõsi, eks ole. Okay. Aga siin on veel seebi mull, mida iganes see teeb. See lihtsalt tekitas sellised seebi mullid, aga mis oli päris tore, päriselt oli salab ära. See teeb selliseks kergelt mustvalgeks. Ja silmad siniseks, et sinust vist tegime ka ühe salapärase pildi. Ja ma kohe vaatan, kas see on siin näidata, et mul õhtu meid kõrval, et no just, no... Üsna salapärane. Ütleme nii, et veidi selline küberneetiline pilt on. Seda funksioonidelt kasutades, ma kasutasin seda siin ka enda peal, ma ei hakka seda tulemust praegu näitama, sest see oli lihtsalt niivõrd ilus, tekis minul hoopis selline mõte, et ma tahaksin sellist funksiooni, mis võtab meegi maha. Selles mõttes... Päriselt või? Jah, võtta tegelikult on ikkagi see probleem, et tihti peale naised ikkagi meegivad ennast võibolla nagu üleviliga palju, aga siin huvitab, miks see naine nagu päriselt on. See on ju, sa lähed, eks ole võibolla kuskile mingi uue tutvusega. Nagu... Ja sa tahad teada, miks see naine on päriselt, milline nad on pärast pikema ajalist koosviibimist, siis sa ei pea nagu selleks temaga pikema ajalist koosviibima. Sa võtad telefoni, teed pildi ja telefon kohe näitab siis, milline see naine on päriselt. Mm-hmm. Võiks ju vabalt olla see funksioon, et see võib tunduda, et see on praegu naljakas, aga see ei ole ju naljakas. See on täitsa põhjendatud praktiline. Küsimus. Praktiline. See on praktiline. Et läheb õhtul peole ja võtad teed naistest sellise väikse kippi. Ei mäleta, ma viimati peol käisin, no, aga ütleme, et läheks põhjus, miks minna. Miks minna, lähed koosviibimisele ja pärast postitad sotsiaalvõrgustike pildid, millised olid sõbrannad, naised ja tüdruksõbrad tegelikult. Ja saab kogud selle ka populaarsust kindlasti. Kas selle populaarsuse kogumise funksiooniga on veel lisandunud midagi siia põnevat või kuidagi... ma olin juba sellest nii lummatud ausalt öeldes, et ega... See ei olnud kaugemale väga. Helistab, ma saan aru. Helistab, just, saab rääkida. Aku peab ka vastu. Mulle tundub, et peab natuke vähem vastu ka eelmisel, sest on natukene õhem ja ekraan on küll tõsivist sama suur. Aku peab vastu ütlema niimoodi, et täna me oleme päev läbi siin teinud mingid selfisid ja asju ja rääkinud ka 50%. No mul on 32 järgi. Ei ole nagu paha, et täitsa peab küll, aga millega siin tekkis probleeme, et kui võttagi siin need kaamera funksioonid lahti, igasugused, need on siin mõõtmatult palju rohkem, et lihtsalt oma sellest telefoni saate esimeses osas me ei jõua kõiki need ära näidata, näe päevitus on siin ka, ma praegu vaatan, et saad inimest kohe pruuniks teha, kui meil on suvi nagu ta on, siis Sony telefoni, sa ei pea minema lõunamaal, et oma sõpradest pildid ja kõik on pruunid. Aga just see, et kui sa kaua siin möllad selle telefoniga ja need pruuniks teed ja värvid, siis see telefon läheb väga kuumaks. Kaamera teeb kuumaks no, ja vaat see, siin on ilmselt mingi protsessor, mis läheb väga kuumaks ja selle peale ütleb telefon suhteliselt ruttu, et nüüd ta tahab palun jahtuda. Ja ausalt öeldes ma proovisin... Tõsi, kas sa jõudsid sinnamaani, kus ta ütles sulle seda? Kohe. Ma proovisin siin sellist funksiooni, ma jõudsin väga ruttu sinnamaani, et ma proovisin seda, mida me kunagi proovisime. Ma ei mäleta, mis sonid meil olid neid, millega me tegime seda Alaska kõnet. Just. No vaat, ja siin on ka loomulikult see funksioon, et sa saad siis mitme kaameraga filmida. See on see sama mitmik kaamera. Ja 32 sekundit filmis see telefon. Ja siis ütles, et sorry, et nüüd ma olen liiga kuum.
Et ma mäletan, kui me tol korral seda tegime... Me ikka rääksime pikkad jutud maha. Meil oli pikk vahemaali. Jah, ja meil oli Z3, kui ma ei eksi. Z3 on jah, kompakt isegi. Aha, no vaat, nii et mulle tundub, et see telefon läheb natuke kuumemaks. Võibolla siis see tarkvara vajab veidikene jahutamist, et ta ei läheks nii kuumaks. Aga igal juhul olge valmis jah, et ei saa võibolla neid ägedeid funksioone väga pikalt kasutada. Ja muidugi siis on kõik need AR-lõbud ja igasugused virtuaalid. Loomulikult, need on kõik, et see kaamera osakonda on Sony väga palju panustanud. Küll aga natuke tõsisemat juttu rääkides, mis võibolla on selline, kas nüüd miinus, aga see väärib nagu võibolla tähelepanu pööramist, et kui vaikimisi valida Eesti klaviatuur Sonyl, siis näeb see välja selline, et siin ei ole tegelikult ääsid ja öösid. Et sa pead ikkagi tegema nagu selle pika vajutuse, et seda saada. Tõsi, ka seda vaata infot me ennem ka ei teadnud, kui meil öeldi, et inimene valis selle pärast Androidi telefoni. Selline kena naissoost tagasi side tuli, et inimene valis Sony kasuks, otsustas hoopis Samsungi. Samsungi kasuks, jah, et seal on nagu täis klaver numbrid. Et Sony millegi pärast ei ole seda siia pannud ja teine küsimus oli trükkimise kiirus, et kui väga kiiresti kirjutada, et siis Sony pidavad olema aeglasem, et mina ei tea, siin ma nagu küll ei oska midagi öelda, sest et minu arvates on ta väga kiire, kui sa siia trükid, aga põhimõtteliselt jah, siin siis nagu ei ole numbreid, ei ole neid üüsid, ääsid, öösid kohe võtta. Võibolla ma ei ole ka väga Androidi spetsialist, et siin on Windows, eks ole, siin on. Et võibolla annab kuskilt Android marketi sügavustest selline klaver siia. Aga see oli ka meie soovitus kohe, et tuleb endale lihtsalt nagu korralik klaver sinna hankida. Aga üldiselt siis, kui nüüd pildid on tehtud ja meigid on peali ära võetud ja kõike muud, teeb see telefon tegelikult nagu väga hästi, et kõik muu virin, mida ma ikkagi nagu loomulikult viriseks, kui keelelgi praegu tundub, et ma üldse ei virise, siis Android on endiselt samasugune totter ja kuradi aadressiriba. No ma ei saa aru kaua, ma pean seda rääkima, et aadressiriba on üleval. No. Et miks peab inimene meetrise pöidlaga saata? Jällegi, need, kes nagu ei ole kunagi Windows on kasutanud, siis võime võtta nagu ette lihtsalt ühe nagu... No jah, kui mugav see on, kui see asi on all, eks ole. Et see kõik on siin üleval, kõik need tääbid ja asjad, eks ole, on üleval. Loomulikult Androidis siis viies on tegelikult vaikimisi, nii et brauseri tääbid lähevad ka siia alla multitaskingu vahele, aga seda saad öelda, kui see sulle ei meedi, et nad sinna ei läheks, aga siis see tääbide valik on ka loomulikult siin kõrgel. Noh, samamoodi, kui võtta meilid lahti, siis täpselt samamoodi... Ärme räägi sellest Androidist. Ärme jälle räägi. Kõik see sama asi on siin üleval. Et see, noh, alles oli ju siin Androidi see konverents, eks ole, IO, Google konverents, kus siis näidati juba jälle uue Androidi kõik suguseid võimalusi. No ma siirad loodan, et lõpuks mingit aasta, kümnete või sadade pärast kolib siis aadressi ribaga alla. Praegu tuli tegelikult väga hea selline startupi idee, et reaalselt peaks kuskile kaubanduskeskusesse püsti panema sellised putkad, kus sa saadki nagu poole tunniga endale näiteks mingi custom ROMi peale panna. Ja. Mis teeb su vanast Androidist tegelikult väga mingi nobeda ja kifti asja. Ja... Muide, millest ma olen üldse jõudnud tegelikult rääkida, ma ei jõua millest rääkida. See oli kaasas kõrvaklapid ka. Et on olemas Sonyl sellised toredad kõrvaklapid, need ei ole küll kaasas. Võtta, kui palju siin on pistikul neid seibe, näed? Näen. No vaat, 5 seibi. Et tegelikult on need klapid siis sellepärast ägedad, et siin on peal ka mikrid klappidel. Need on siis need mikrid, millega klapp kuuleb kogu aeg seda palju ümbruskonnas, meil müriseb ja sumiseb. Tegelikult on aktiivse mürasummutusega klapid ja seda aktiivset mürasummutust teeb siis telefon. Ehk et tegelikult klapp on siis see, kes selle... Annab heli. Heli annab telefoni ja telefon tegelikult protsessib selle heli ära. Ja ma pean ütlema, et siin on päris palju võimalusi telefonis seda heli krudida ja mudida ja need klapid tegid üllatavad head soundi lõpuks. Kui siin see ei keerata equalizerit ja kõike, et siin heliseadete osakond on tegelikult päris, no ma ei saa kosmopolitaanselt pilti eest ära, et see heliseadete osakond on tegelikult päris pikk ja päris sükkene põhjalik. Vaatame kohe, kus siin on heli ja märguane, heliseaded. Et siin on võimalik effektide alt valida siis equalizerit, eraldi profiile, eks ole, siis on võimalik siin veel midagi automaatselt optimeerida. Ühesõnaga lõpuks, kui siin asju kruttida, tuli siit väga hea heli ja see mürasummutus tõesti töötab. Ja arvestas seda, et klapid ei maksa vist, ma ei tea palju, et maksavad vist mõnikümend eurot natuke rohkem, et nad ei ole üldse nagu kallid. Et tegelikult päris nutikas lahendus on siis see, et see tarkus ei olegi enam klappides. Tarkus on telefonis, eks ole. Telefonis on nii palju jõudust. Jah, kui sa juhuslikult teed küll nagu selliseid alaskakõnesed ja 32 sekundit ainult saab. No, siis ei ole väga, väga, väga võibolla, eks ole vahet. Ja. Aga põhimõtteliselt täiesti korralik, kena kvaliteet Android telefon. Täna ainus selline, mis siis ikkagi vee all võimaldab ka pilte teha, sest et siin on päästik. Eraldi päästik. Nagu sellest sa alustanudki? Ma ei alustanud, ma lõpetan sellega. Okay. Et see on olemas siis ka lumijatel olnud Nokiatel. See meile väga meeldib. Et vee all on võimalik teha ka siis selle telefoniga AR lõbu vee all.